Paykun saare, ngal payngal labangal, nantungal linde, payngal ngal nanda e ɗeya payle. Hande ɗen Fuuta ka ladde, ka buruure, tululu, ka wula. Fuuta ka tawata ka ladde, tululululu, ka buruure. Oui, Fuuta nder. Je demande homme de partage avant qu'on bombarde, parce que là, on dure pas, mais c'est juste quelque part, hein. Voilà, meɗen ka laddeeri Fuuta, tululu. Ko ɗo nanata colli ɗin no siika. Donc, haray musiɓɓe an wonɓe landarude o saa'i ɗo, lan hiwro on lando siɗon e jam, nokku kala ka wonɗon e ka jooɗorɗon, onon e wondiɓe mon e jaatigiiɓe mon, on foppu mon tawata hande hande e waawi kadi yiitutugol e o saa'i ɗo. Ay ɗon andi ara e saa'iji, hara en waawata humpondirde, tawata ka men woni ton hara no woɗɗiti. Donc, musiddaaji an, no woodi yimɓe ko kodiiɓe quoi. Il y a des gens là qui sont codés. On andi no woodi yimɓe ko kodaaɓe. Ɓe waya téléphoneji ɗi dekodotaako. C'est-à-dire, les gens qui viennent pour nous détester là, c'est des gens codés. Tu comprends ce que je veux te dire là? Quand tu es codé là, il faut prendre ton clic-clac. Parce que no woodi yimɓe huɗaaɓe, ɓe huɗa haa Alla kodi ɓe. Donc si ɗa koda non, min min nimata ndaaran. Si tu es codé, faut pas me regarder. Pourquoi être codé et regarder un homme? Bien entendu. Donc, dès que tu es codé, je veux que tu t'en ailles. Il y a des gens là, yimɓe no woodi ko kodaaɓe, ɓen no ɓuri birdi birdi. Donc, quand tu es codé là, je te demande de prendre ton clic et clac, tu vas nous foutre la paix. Haray musiɓɓe an wonɓe landarude. Maamu wattama buruure hande, magasin alaa ka hoore laawol. Maamu, magasinji wonɗi ɗin ka hoore laawol foppu piitama e leydi. Yahe ndaaron hande saare nden Maamu. Hino yurmi, hino satti. Kono on andi dogugol Konakiri yaara Fuuta ɗum dandaali on. Musiddaaji an wondi landarude o saa'i ɗo ka leɗɗe wifata e nder Fuuta, hey. Regardez. Hiɓe décidi ɓe watta e Fuuta saabeere. Haray non, ko fokkiti kon ka saare meɗen, lan hiwro on lando siɗon e jam. Onon fop e wondiɓe mon e njaatigiiɓe mon. Immoɗen, wakkiloɗen, dartoɗen. Mo dogi laawotaako. Hande Fuuta fuɗɗike yurmude, aranaa ka woowi ɗon. Ko mi haalanta on ɗo non, ɓiɓɓe Fuuta. Mamadi Dumbuya, maccuɗo halkaaɗo on, bandiiru ndun. Ainsi de suite, ko maa yewten, sabuna si en deƴƴi, ɓuttata sakko deƴƴa. Haray non o saa'i ɗo, telen Konakiri, naa kono satti, kono ŋaɗi ŋas. Foppu no reeni. Kono ko fokkiti kon ɓuri tiiɗude ko wondaa kon. Haray non ɗo, Fulɓe ɓen wedditike haa, parce que on se prenait neutre. Un jour, j'ai dit, être neutre, c'est être lâche. Maintenant, c'est en Fouta, nder ton, wona liɓeede, lancitee. Hande sa hewti Maamu, a tama e hunduko, ko ni watta. Iye, ko Maamu ni, hakkunde Allah. Pourtant, aujourd'hui, Mamou est nombreux. Pourtant, les hommes de Mamou sont forts. Et aujourd'hui, ɓe watti Mamun ka saare buruure. So yi jama, ko waɗa Mamun, j'ai reçu un audio là qu'on vient de m'envoyer là. Ay, mi heɗitike mo jama. Mi ndaari mi tawi no yurmi. Mi ndaari mi tawi ça fait pitié. Hino yurmi haa hatti jama. Jooni non, Mamun on woni man jallaji. Voilà. Hande mi ndaari vidéoji la ngaddana. Yimɓe ɓe Mamun no inna wo yo ɓe wallite, hande magasinji maɓɓe fof bonnaama. Wo ko yo ɓe wallite, parce que magasinji maɓɓe fof piitaama e leydi. Min ni no yurmi. An jooma magasin, ko mayde hulɗaa ka. Tu avais peur pour ne pas qu'ils vont te tuer. Maintenant, tu as peur de mourir. Mais tu n'as pas peur de demander man jallaji. E yo jama on walle. Ɓe walle on ɗum. Daroɗaa ɓe bonna magasin ma on. A wumiɗa, a hela, junngo ma huɓa. Hi, hombo wallata goɗɗo fii laamu no lanci magasin ma e hoore fenaande? C'est non événement. C'est non événement. On ƴetti jawle mon ɗen, on naadi ka nder cuuɗi mon, on yoɓaali sukaaɓe ɓen, On sunnaali bill de serje ɗen, ɓe ari ɓe lanci magasin ji mon ɗin e cuuɗi mon ɗin. Yalton kadi ka plateforme je innugol yo jamaa wallon heɓon mbuuɗi. Hombo watta ɗum? E yo on demande fi sabilillahi, lillahi wari rasuli. Yo jamaa on wallu men. E laamu ngun no bonnani men. Ay kon beppeeri. Kon fussa baagiiɓe. Sinaa ɗum, ko honno goɗɗo ardata liɓa magasin maa e hoore fenaande? Hay nokku alaa ka o tippi e ko o yaaɓi. Watta non ɓe ɗon ko laamu ngun. Awa kon ko hulɗon, on daɗata. Si ɓe gayni kadi liɓude magasin ji mon ɗin, ɓe liɓay kadi cuuɗi mon ɗin. Sabu na objectif maɓɓe on ko bonnugol bonna on. Bien entendu, bonnugol bonna on. Haray non ɗo tawo, ko wi'eten jamaa on, ko ɓuri yaawude, ɓuri yaawude. Haray ta gooto ƴettu pippiiru 1 franc ɓuri fanɗude 100 francs. Walla goɗɗo fii magasin makko no liɓa. Parce que ko état fen yaagal ɗum tawa. Beppeeri yaagal. Magasin ji 10 piite, onon ɗon fof ronkay 100 millions. Ko puuciniron ɓe haa ɓe nantondira. Ii, on ƴettuno Paykun Saare ko feetuɗo. Haalaaji ɗi mi woni haalde ɗi na naneteeɗi. Woɓɓe inna mino il est illettré. O jannga, o faamata, on heɗo mo. Ils sont tout dit sur moi. E hannde non on fuɗɗike hettugol. Mi haalanno on maninka jokka e ŋaatoro ɗen. Wonen waɗooɓe man jallaji e nder leydi Lagine. On faamine? Waɗooɓe man jallaji e nder leydi Lagine. Ah, c'est ça maintenant. Ko ɗum jooni fewndi. Jooni marnooɗo magasin ko yo toro. Inna fii Alla hooti annabiijo walle men. Hombo walla on? Hombo? Hombo wallata on, on feetu? Yimɓe Maamu. E Maamu. Hannde on darike haa magasin ji kotiraaɓe mum fof piitaama e leydi. Hiɗon toraade kadi yo walle. Mi haalanii fulɓe ɓen, si feƴƴi e Sellu Dalen, ari e Mammadu walla Jakariyaawu, ko même chose feƴƴata. Pullo Fuuta en tant que a naadaali ka hakkille ma, ko tuma pullo laami o wona free, ko tuma pullo laami o hetta indépendant. He, ko fenaande fus ɓe wi'ay ɓe on, yo maninka e pullo jondindir juuɗe, wanaa ɗum woni ke stratégie. A mi anndintinna ɗo jama on ala urgence. Haray kanko Bilavogi, o dogi Rus, buy wi'i lan, ko hélicoptère o sortori Kankan, o hewti Conakry. Haray non urgence yanti mo tawata wanaa fewndo ɗo wowletee. Kono non haray Mamadi Doumbouya yawnuno ka talki walkiiru mum, ko yo premier ministre on hewtutu ka capitale Conakry. Ko ɓuri yaawude, tellement que ko tawi himo hawji iwgol Kankan hewta Conakry, ko hélicoptère o iwri ton. Ko source claire laaɓuɗo pos kadi woni ko mi hewtinani on. Haray musiɓɓe, yaadu maɓɓe Labe no aanini ɓe. Yaadu laamu ngun Labe no maapini ɓe. Senditane lan vidéo au maximum. Fulɓe Fuuta, terte ngañaneendi. Ngañaneendi waɗi hannde, hay si pullo no wowlude, ɓe faalete mo dartagol. Sabuna ɗe woni nombre, mais buy no añani. Musiddaaji an, e nder Fuuta hannde, en sahimbinnaama, en lettaama. Conakry kan en susta wowlude ko finkaari woni ka hoore men. Awa ɓe huli yawgol Labe. Sabuna en hajindike jamaa on Labe. Ɓe fulɓe wi'ayɓe on fof maninka e pullo e wontu gootu ko naafigiiɓe. Fenaande ɓe fus. Min haali non. Min haali. En tant que pullo no bonnaneede goy a nanta goɗɗo no wowla. En tant que ko pullo Fuuta wona wareede, c'est pas grave. En tant que ko suudu pullo Fuuta wona liɓeede, c'est pas grave. En tant que ko magasin pullo Fuuta wona bonneede, c'est pas grave. Hannde lan dari darti. Tawɓe no sali fii ta Sellu Dalen hootu Lagine. Billahi wallahi tallahi. E mi ndaari mi tawi ko ɗum woni solution. Mi ndaari mi tawi ko ɗon woni goonga kan, ko ɗon woni réalité on. On non sikkude Sellu Dalen continue yay tun e piirangol Guinée en ne. Laaɓanay non ɗo Guinéenɓe ɓen poy. Awa combat mo Sellu Dalen wonno waɗde on ko combat Guinée en, wanaa combat makko personnel. Mi haalanno non Guinéenɓe ɓen kadi mi wi'i on, ta on croise bras haa Sellu Dalen beesa juuɗe mun ɗen moƴƴana en. Awa hannde, wanaa sabu Sellu Dalen, fulɓe ɓen laaɓani on ka, wanaa sabu Sellu Dalen wona ɗen warireede. Mi jonni exemple neeɓuɗo. Mi inni tan Ba Mammadu en piyano. Tan Sirajo Jallo ko feƴƴunoo kon fof no anndi. Tan Sellu Dalen yiɓe faalaa feƴƴinde waɗa semblant. Tooñe ɗe Sellu Dalen tooñaa ɗen. Mi nani fulɓe Fuuta goo no wi'a, wo Sellu Dalen no waɗunooɓe ɗun e ɗun e tan nokkel kaari e laamu Lansana Konte. Mi ndaari mi tawi ko mo ma bonan ma. Kono, Si feƴƴii e Sellu, enen Fulɓe luttuɓe ɓen wooday ko wowluɗen. En luukiray wa mbabba e nder Lagine, si tawi Mamadi Dumbuya en dartaaki mo. Nane yewtere Paykun Saare, ka buruure tululululu. A nani ɗo hito cofun walla colun. Mi wi'i, si en jooɗike, en wedditike, haa koy paykoy ɗo ɗe cuute ɗo, faalaama feƴƴinde laamu Lagine e junngo Sellu Dalen. Ɓe wi'a en ko Sellu perdi, ko Pullo Fuuta perdi. Pullo Fuuta, Pullo Fuuta jooɗi haa Ba Mammadu perdi. Ɓe faalaa kadi joɗɗinde en ɗo. Et puis ko ɓuri lan mettude, ko stratégie ko ɓe woni loowude e nder noppi mooɗon. Maccu kun huɗaa kun no jooɗii telen Amerik ga, kun alaa barki. On kadi ko kodiiɗo non. Parce que si mi goɗɗo no ina no defandude Usmaani Gawal ko kodiiɗo. On anndi no woodi yimɓe, mi anndaa si ɗon anndi, on anndi ko ɓente kon téléphone codé ka. Ƴetta téléphone leyɗe porto adda ma Lagine hara o gollata. Hara ko codé. Awa no woodi yimɓe kodiiɓe quoi. C'est-à-dire, ils sont codés. Hiɓe hakka haa tawata ɓe kodike ko anndi si goɗɗo kodike, haray mo hakka, haray ay tori ɗon Allah yo Allah waɗu barke makko. Wawata wonde. Sabuna ko ɗon Fulɓe ɓen wi'i, wo kuddi haɗata heɓo jawdi. Ko feere nden bonnata. C'est-à-dire, yaadu leyɗe porto sanzata mental huɗaaɗo. Yaadu Makka sanzata keefeero yo wontu julɗo. Bien entendu, awa jama, kala wiiɗo defandayɗo Usmaani Gawal on tigi beppu. A fenay fus, ko Paykun Saare haali ɗum. Ko yore fenaande tippuɗa. Usmaani Gawal ko fenaandejo, ko fake, ko trahisuɗo conviction jama Lagine on. Bien entendu, je vais donner détail. Ousmane Gawal a trahi tout un peuple. Il a trahi tout un Guinéen. Il a trahi tout un militant de l'UFDG. Bien entendu, il n'y a pas des arguments sur là-dessus. Il y a des gens, je vous dis, hein, il y a des malhonnêtes là qui cherchent des postes. Allah yeɗa on laamu. Il y a des malintentionnés là qui veut être ministre en Guinée parce qu'il se pense que nous sommes en États-Unis, nous sommes en Europe, on veut être directeur. Babe, ɓi wuya, ɲanga madi sofale. He, ɓe ɓi sofale. Onon ɗon kirɗa lan quoi. Ɓe ɓi dakkali quoi, ɓe faala wonde ministre walla directeur. Ɗaɓɓe jawdi aron ko on heɓaali sikkon ko Lagine aroton wujjo rison quoi. Hi, awa kala sikkuɗo defandade Ousmane Gawal, men naada e Birkire on tigi directement. Birkire men waɗa kadi ciment fort ɓaawo makko direct. Kono woni siga ngal bila koroyagal quoi. Hein? C'est-à-dire, il y a des gens qui ne savent jamais la réalité. Ɓe haɓɓiti penaale wonta e goonga. Mais toute personne qui pense qu'il connaît, nous on connaît pas. Awa on te rappelle que nous on rassemble dans 5 minutes 1000 personnes. 1000 personnes, on peut rassembler ça dans 5 minutes. On peut rassembler dans 5 minutes 2000 personnes, jusqu'à 5000, 10 000. Va voir. Tol, c'est pas tol, hein. Donc, il faut que yimɓe ɓen faama. Hay si ko ben ma, si ɓe feni, ɓe feni. Ɗum hay si ko hombo de so woli fenaande inno fenay. Hannde kon ɗum goɗɗo mari ko defanda Ousmane Gawal, si na nanduɗo e makko walla faalaɗo wawde wa makko. Ousmane Gawal ko fenaandejo. Ko fake, ko beppeeri, ko neɗɗo fenaandejo, o wujjay, o jattay, ko trahisowo. Na o neɗɗo. Ousmane Gawal na dimo. Ɗum mo no faala haala, mo no faala acca ɗum. Kono non mo sikki ƴettay sekko mum kon ara hekka ɗo inna defanda Ousmane Gawal, on va te mettre à terre. Mais watte ka ligne ma directement. Toute une personne qui nous traite des illettrés, on va se comporter comme un illettré envers toi. Tu déconnes, je déconne. Tu commences, je commence. Hey, Fulɓe yalta e birdi birdi o. En haalanay mo kala ko naatata e noppi mum. On tigi naɓora. Chers Guinéens, chers compatriotes, haray fewndo ɗo ko torondirɗen ko du'a fii lancugol ɗi jalanji Mamadi Doumbouya. E mi andintinna on, haaju no fokkiti. CEDEAO, Union Africaine, Nations Unies, wonde no waywa bandi Guinée. Wonde ara no jaɓi, haa wonde ara jaɓa. Donc, ɓe alaa gikki e giggol. Lagine ka fokkiti ɗo, ko en foppu meɗen, ko en wonu patient. Kadi patience on ko affrontement. Pullo Fuuta on si patientike e nder ko patientoɗaa kon, parce que ko mayde hulnoɗaa, ko ɗum wonnoɗaa defandugol. E la ngulita ɓe war men, la ngulita ɓe bonnan men, la ngulita ɓe jattu men. Jooni non anndi ko woluɗaa kon alaa dadde ka. Hannde ɓe watti Mamun buruure. Ɓe watti Mamun ka aksin Makulin. Yahe ndaaron saare Mamun nden hannde. Ça fait pitié, ndaare woy Fuuta. Fuuta no foti. Aleykum salam, ɗon e jam? Awa, ko fewndi Fuuta ga? Fuuta ga ni ɗon e jam? Awa. Ɓe watti Mamou mburuure hannde. No yurmi, vrai. Ça fait pitié. Ko mi torto sukaaɓe Mamou, taw on ittu mbuuɗi mon fii wattugol magasin ji e hoore Mamou. Si tawii ɗon waawi mobilisugol sukaaɓe ɓen. Bien entendu, mobilisugol sukaaɓe ɓen fii taƴugol ponji ɗin. Parce que la Guinée, ko ma waɗen crise totale e nder leydi ndin. Mi neeɓi non haalude ɗum, mi fuɗɗito hannde kadi. C'est le bon moment de couper les ponts. Si en waawaali kupude ɗii ponji, ɓe kupay ponji men ɗin. Hannde Mamou ko carrefour. Hannde sukaaɓe Mamou no duwa heɓude o stratégie. Ko Mamou jogitii Conakry. Mi torike on, mi jeejii on. Fii Alla sukaaɓe Mamou. Ndaaree cuuɗi wonaaɗi liɓeede. Ndaaree cuuɗi wonaaɗi liɓeede e nder Mamou. Sukaaɓe Mamou jemma gooto lanci e ponji ɗiɗi pet. Ko min haali. Ay ministre des travaux publics no wooda. Ay mi e préfet on Mamou, sous-préfet, directeur, gendarmerie, foppu naadindiron. La Guinée, he Pullo Fuuta. Mi nana ɓeya wo, wo mo welsindike, tuttitay ko faalaa kon. Hakkunden e Alla. Ko Ama itta faɗɗini en laamu e nder leydi la Guinée. Donc, ce que je vais vous dire, chers Guinéens, chers compatriotes. Meɗin tinna on ɗo audio gooto. Heɗitoɗon ɗo. Partagez la vidéo. Je dure pas ici, peut-être c'est 30 minutes que je vais faire ici. Je suis pas à. Heɗitee ɗo nani. Toujours aray howti ɗo woodi ko mi yewta on. Aray non miɗo hiwra on ko baŋŋe jawle, ko baŋŋe ɓeynguureeji mon, ɗum ɗo ko saare Mamou ni. Hannde magasin heddaaki ɗo. Hannde saare nden fof liɓaama, muncaama fof waɗaama leydi. Haray non ko kala pullo ko wontira, miɗo toro Fuuta Ngawndere, Fuuta Tooro, Fuuta Maasina ballal. Haray o vidéoji ko woni waɗde, haray min ko fii ballal. Kala waɗɗo ballal men naadindira e on tigi vrai vrai. Onon sukaaɓe Mamou joginooɓe magasinji, onon bulldozer-wal gootal ara liɓa magasin mon, ko honɗum jokkunoɗon? Honɗum jokkunoɗon? Onon sukaaɓe Mamou fulɓe fop, jooɗoɗon, maninkaajo ara dirisa liɓa magasin mon ɗon. Innon ɗon tori ballal. He! Ɗum no hersinani on, billahi wallahi tallahi. Ça fait honte. Hakkunden e Alla no hersini. Hakkunden e Alla no hersini. No hersini. Kero on helu ka on huɓu. E yo manjallaji. E fulɓe Fuuta. Manjallaji e nder Fuuta. A wayi ɗon kirɗi. Dane nani? Nane de. No yurmi ga. Hakkunden e Alla. Wonugol taafen no yurmi. Jama fof waɗaama leydi. Haray non ko kala pullo ko wontira, miɗo toro Fuuta Ngawndere, Fuuta Tooro, Fuuta Maasina ballal. Haray o vidéoji ko woni waɗde, haray min ko fii ballal. Kala pullo ko wontiri ko yo wallito men woni mi waɗirde ɗi vidéoji ɓe yiya. Ɓe kon feƴƴude kon Lagine. Ɗum ɗo ko Lagine ni Fuuta Jaloo. Poro! Hiɗon kirɗi. So innuno ɓe wallu on heɓon pinka, yo ɓe wallu on waɗon gere, hetton goonga mon kan. Kono waɗi fop, ko debi on ni. Amen. Ɗum ɗo haray min torike on, min jeeji on. Ay ko ɗo tugalal diina amen ngal woni, ko ɗo tugalal diina ngal woni ɗo, ko ɗo Timbo jeya, Timbo ko ɗo jeya. Haray mi torike kala annduɗo, kala annduɗo taariika Fuuta, Fuutaaji ɗin, kala annduɗo taariika Fuutaaji ɗin, awa haray min torike on ballal ko yo on wallito men. Ɓay non haray enen si en wi'i kala immiiɗo ari wallitoto en fii wano Moodi Sori ɗo en yi'i ko fennuɗen mo kon. Haray non sagataaɓe amen ɓen no wakkili ndaare o. A yurmi ga, hakkunde Allah, ça fait pitié. Awa kala waɗɗo ɗum ɗo ara ko pippiiru 1 franc. Allah ɗin mbuuɗi ɗo woni sakkitordi ma ittugol sadaka. Billahi wallahi tallahi. Parce que ça, c'est être bête. Hakkunde e Allah. Kala ittuɗo sadaka. Parce que haalndiranen goonga. Musiɓɓe, daroɗaa magasin ma liɓe, ka naaduɗaa million. Inna e goɗɗo waɗane manjallaji. Ɓe musiɓɓe, qu'est-ce que vous en pensez? Les Arabes. Ɗum marsaka maɓɓe. A waawataa arde bonnana Arabuujo yore fenaande marsa. E yo o diina kanko e nder Mamou ka tippi. E yo e nder Mamou. Awa tore Allah yo Allah artina o magasinji mon ɗin ko ɓuri yaawde. Jooɗe waɗon siga o birdi birdi. Wallahi billahi tallahi. Son immaaki. Ɓe aray kadi ɓe liɓa cuuɗi mon ɗin. Direct. Laa ko magasin ji ɗin taw ka. Ɓe aray kadi ɓe liɓa cuuɗi ɗin. On suma non anndon kon ɗum fewndi. E yo Fuuta Tooro e Fuuta Jaloo yo wallu on. Men wallay on heɓon 100 magasin. Et puis ko, men waɗanay on hay terrain. Waɗana on métro. Hara ko yo njaw tippoɗon njawon. Kono onon marɓe ɗin magasin ji. Ko lutti kon, yahee taƴon ponji ɗin. Yahee waɗon crise e nder Fuuta. Ndaaron ko marsata kon. He, Fulɓe Fuuta no tawa e ko joɗɗini Mamadi Doumbouya fewndo ɗo e nder capital Conakry ngal. Hi, hiɗen anndi. Kono, ngal wallindiral siga ɗum ɗo, ko ma change, wana stratégie. Conakry ko ni ɓe lancirani yimɓe cuuɗi ɗin. Ɓe naati kadi e nder Fuuta e lancugol. E yo watton ɗon kadi sabilillahi. Sukaaɓe Mamou marɓe magasin ji, marɓe biyen ji, darduɓe étage ji e takko laawi. Imme, son immaaki. Billahi wallahi tallahi ɓe aray ɓe liɓa magasin ji mon ɗin, étage ji mon ɗin. Ɗon anndi non ko honto rewɗon haa yawɗon leyɗe Porto. Hiɗon anndi ko souffrance hombo heɓuɗon haa heɓuɗon jawle mon ɗe ngartirɗon Mamou. Son jooɗike haa maccuɗo wi'eteeɗo Mamadi Doumbouya e maccu ku raɓɓuɗu ku wi'etee kun Usmaani Gaawal jonni ordre yo suudu liɓe Mamou. Sikkon ko man jallaji sakkitorton. On sikki fenaande. Fenaande fus. Tappale, beppale. Mi ŋaali. Son i makki wakkili ɗon. Senegal ɗo goɗɗo no suusi liɓugol suudu goɗɗo. Hasi koye domaine de l'État ndu woni ɓe ronka rambusude. Hi? Senegal ɗo billahi wallahi tallahi. Hay si koye domaine de l'État sooduɗaa. Si ɗa mari artistique de non. Ko an jeyi nde État on no ara hettude ɗon ɓe rambusete. Hi? Ɓe rambusa e on tigi. Hannde e nder aduna lan fof, kala ka mairie yeeyuma leydi, si État on ari hettugol, ɓe innete awa meɗen faala hettugol ɗo, men waawata ma rambusude fof, men rambusete 50%. Kono an magasin ma mo darnuɗaa, leydi baaben ma, ka tawɗaa, finuɗaa, tawɗaa, goɗɗo ara liɓa ɗon wi'a ma, "Eh, ko domaine de l'État." Nana kadi pullo ɓii soofale no sorto ɗon no wi'a, "Ko goonga maɓɓe, yo ɓe hettu leydi laamu ngu." On beppidete. On sikkuno ko wona ko wolede ɓaawo ko sama kala ne. Ɗon sikkude hari ko pagay, ko birdi birdi. Ɓe yiɗaa en, ɓe yiɗataa en. Awa mo inniima ko domaine de l'État, lanndii-mo ko hombo yeeyu ma ka domaine de l'État. Nana fulɓe ɓen no wi'a ma ɗo, "Keɗari alaa hakkil." Ko hombo yeeyi na mairie on? Ko hombo yeeyata leydi ko mairie? Ko hombo yeeyata leydi ko mairie? Mairie on yeeya ma leydi, sooda. Ɓe ara, ɓe hetta, ɓe ronka ma rambusude. Hara honto kaydiiji ma ɗi? Ko ɗum ɓe waɗi Cellou Dalein. Cellou Dalein no jogitii hay ko wi'etee kon titre foncier. Ko kanko jeyi. Fulɓe ɓen fof jooɗii wi'i, "Non, yo ɓe jattu. Ko domaine de l'État. Kere ko ɗon tun woodi ko woni." Aha, na ɗum tun wooduno ko woni. Ñande minu non Cellou Dalein duwaaka yaltude ɗon. Wooduno yaltuɓe kodiiɓe wi'i, "Non, Paiko Sare ko haali kon si ko gorko yo waru." Awa hannde ɓe yaltinde en e nder Fuuta kadi. Ɓe raɗoto en. Billahi wallahi tallahi ɓe ratto en Fuuta. Hannde si ari Mamou, tawi a heɓataa saaku maaro e hoore laawol. Tawata a heɓataa nebban ture. Tawata ka seeri Mamou a memataa fus. Ye, Mamou petel, foppu piite e leydi. Ko honɗum non ɓe gollanta on ɗon? Honɗum ɓe waɗanta on ɗon? Ɓe darnanta on ɗon lekkol, ɓe waɗanta on ɗon jardinji, hay maison de jeunes on wonɗo on Mamou, hay julle timmuɗe ɓe alaa. Billahi wallahi tallahi, demandez les jeunes de Mamou. Hay julle timmuɗe ɓe alaa ka nder mairie, ka nder maison de jeunes Mamou. J'ai vu avec mes propres yeux. Il y a même pas de ventilateur, ni climatiseur. Même pas de ventilateur. Même pas de ventilateur. Même pas de ventilateur. Hakkunde Yalla, ka nder mairie Mamou, ventilateur ji alaa nder ton. Hay julle ɗen timma. Ɗum le ko tan Alpha Condé. Oɗo non arɗo ɗo Mamadi Doumbouya o ɓii huɗaaɗo o mo Alla huɗi. Oɗo ko bandit saleté dégueulasse. Kadi ko sale boulot o woni en hollude. Ko rankil. Fiyo nari ɓe liɓa magasin ji ɗin Kindiya. Ɓe memaali. Fiyo nari ɓe liɓa magasin ji ɗin Kankan. Fiyo ɓe liɓa magasin ji ɗin e Nzérékoré. Fiyo ɓe liɓa magasin ji ɗin e telen ko wiyetee Farana. Parce que ɗon ko fulɓe Fuuta. Non, ko Maninka woni ton e Foresi. Awa pullo Fuuta. Trop penser, trop perdre. Tu vis trop, tu perds tout. Onon non maapaniiɓe lan, wonɓe lan noddude, wi'a Paykun Saare Mamadi Doumbouya no addi nangayɓe ma. Ko min ɓuri on anndude ɗum. Ko min ɓuri on anndude, himo addi nangayɓe lan. Sabuna kanko Mamadi Doumbouya, Himo anndi ko paykun saare gaynata kon. Kono min, Mamadi Doumbouya e konu makko ngun fop, hakkundan e Alla ka expérience lan hecci ɓe. Ɓe waawataa lan min nanngude. Mi yi'i buy no maapii, no wi'a, min ɓen ɗaɓɓitay ɓe lan. Ta ɓe maapo, anndi ko hombo ɗaɓɓitata? Ko suuɗiiɗo, min mi suuɗaaki goy. Précisément min ko Dakar mi woni, précisément Ñaari Tali. Numéro an on ko public, ko suuɗaaki. Min kala arɗo fii ɗaɓɓutugol lan, ta yango. Sa anndi ka gorko. Min ko min payko saare go yaali hakkundan e Alla. Ta arde wi'a ko oto ɓale ɗaɓɓitirta lan walla ɗuma. Noddan. Wowlanaa mi honto wonɗaa mi yaha mi tawa ma. Si ko ka ambassade, si ko ka consulat. Min ɓen ɗaɓɓitay ɓe lan, lan humpaaɓe. Billahi wallahi tallahi. Ñande kala ñande mi suuɗi ɗaɓɓitayɗo lan. Mi torike Alla, Alla ƴettitan nden ñande. Min naa mi on gorko. Min naa mi on beppeeri. Wallahi, billahi, tallahi. Wonɓe lan ɓe ɗaɓɓutude e nder Senegal. Ta ɓe, mi yo ɓe noddan, ɓe a paykun saare ko an mi woni ɗaɓɓutude lan, faala ma yiide. Ndaaro non ko feƴƴata kon. On annday worɓe ɓen fof ko worɓe. Kono woɓɓe ko rewɓe, nani. Min kala wonɗo lan ɗaɓɓutude ta suuɗo. Min ɓii bila koroojo ko suuɗii goɗɗo. Ñande kala on tigi suuɗii. Min o yee. Pourquoi je prends même pas de garde, de bodyguard? Min hay ka endroit ji public. Mi yahay seul avec ma voiture. Si ɗa hoolii hoore ma, ko min wonɗa ɗaɓɓutude, wallay ta suuɗo. Ta suuɗo de wona, a ari parce que ko fii a yi'an lan. Min mi suuɗaaki de. Ko mi yahi kon kadi laggi mi suuɗaaki. Précisément, j'étais principe. Mi suuɗaaki. Donc, ko mi innata. Kala sikkuɗo do hino rewi e piiji goo innugol, et voilà, on va les kidnapper, on va les intimider. On tigi beppu. Ko min haali, on tigi fenay. Min naa mi hulɓinteeɗo, naa mi on gorko beppeeri. Min hakkundan e Alla wondiray Kamilu, si haa jooni yani jooni jooni lagine mi yahay. Si goɗɗum no feƴƴa ko mi ɓii fattu. Billahi wallahi tallahi. Inna ko, he, Allahu akbar. Sa annda goɗɗo, testu mo, a annda ko hombo woni hombo. Kono ɓe wi'i, wanaa hannde anndoton worɓe ɓen. Min ñande kala mi suuɗii Mamadi Dumbuya, walla mi suuɗii mo Mamadi Dumbuya ar, yo immo nangan mi Senegal. Ñande kala mi suuɗii Alla, nde ñande mi waɗu accident ka oto en direct. Ñande kala kadi mi suuɗii wonɗo lan ɗaɓɓutude. Directement, je dis, hein. Ñande kala ñande mi suuɗii walla mi dogi wonɗo lan ɗaɓɓutude, Alla nde ñande yo oto an o renverse. Min mi haccaaka e ɗum. Ñande kala mi huli mo Alla tagi. Min mi on anndaa on to mi rewi goy. J'étais à Libye, ka tawata goɗɗo darnete ɓe tira, pa! Ko maccu kun, huɗa kun, un vaurien comme Mamadi Doumbouya men hulata. Alors il n'a qu'à se faire foutre. Je l'ai dit mille fois. Il me fait pas peur. Mamadi Doumbouya ne me fait pas peur. Onon on annda. On anndi ko no waɗi? Ko ɓe maapotooɓe noddanmi na Paykun Saare, e vraiment miɗo maapani ma, miɗo hulan ma, e he, min tan hulanan de, maapane hoore mon. Ta on maapano lan, wata on aanana. Ñande kala nanɗon mi nanngaama, annde ko annde ñande Alla muuyi. Ñande kala nanɗon Paykun Saare waraama, anndite objectif on ko yo Pullo Fuuta laamo tan. Abandonu ɗum de. Ko no hulanton mayde? A wuli mayde ko mayde sakkitorta. Kala ka wonɗa mayde no ɗon. Si ka hoore avion wonɗa mayde no ton. Si ɗa ka nder suudu ma, troisième étage, mayde no ton. Kala ka wonɗa, o, ko mbo suttoɗa, ko mayde hulɗa. Ko honto yahata hannde ka aduna, tawata mayde alaa ɗon? Honto? Hannde sa ƴawi e otowal, hara ngal dogude 80 à l'heure, hiɗa reeni mayde ma nden. Ii, si ɗa e hoore métro, hiɗa reeni mayde ma nden. Si ɗa e hoore avion, hiɗa reeni mayde ma nden. Si ɗa taƴutude e laawol, hiɗa reeni mayde ma nden. On hulɗa. Aa, ɓen dogay ɓe ɗaɓɓita ma, on ɗum suuɗantoɗaa ɓe. Awa ko beppale, kala Pullo Fuuta suuɗii ɗon tigi fenay. Min on do mi suuɗtaako. Senegal ɗo miɗo ɗo. Ñande kala mi suuɗii, yo Alla waran nde ñande. Et puis ɗo, mi haalana ɗo non jooni. Awa ɗo non. À partir de là, mi haalana ɓe ɗo. À partir de là, ñande kala mi yi'i ɓiɗɗo ministre jo e nder Almadi. Jente la moƴƴa, on anndaa lan goy. Ko min ɓuri on feetude. Hakkundan e Alla. Et à partir de là, ko Almadi mi habboto. Lan anndi on to mi tawata. Mi wolta e ɗi yeeji ɗi. Ko wallahi billahi, min naadindiray on vrai, vrai. À partir de là, hein, wonɗo gollude e gouvernement, woni artiste gouvernement, woni kala ka iwruɗa. Et puis ko très simple, ko argol tun joɗɗina binire hoore ma feƴƴa. Directement. Directement. Ça soit clair. Ça soit clair pour qui veut l'entendre. Hannde kadi, si ɗum watti, kala sikku, min on do min mi maapaaki. Anndi min lan weltini, franchement, parce que nini ni, Si Paykun Saare maayi, o alaa ɓiɗɗo, o alaa ko wulla ɓaawo, naa ɓeyngu naa fus. Ko ɗum yimɓe ɓen jokki lan jombu, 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 haa. Min ni, en tant que pullo laamaaki, mi faalaaka e ɓeyngu. Billahi wallahi tallahi. Parce que ni, je suis sempre. Min on ɗo si mi maayi e nder ɗum ɗo, haray one love. Haray lan tori jamaa on. Hay ta gooto wullo. Kala wulluɗo ɲande maayi ko haaju mun ton. Parce que min lan anndi si maayi ko direct tul bas aljanna. Kono go e yo, woy ɓe wulɓinde yimɓe ɓe, woy ɓe ari menasugol. Awa jamaa, dans la semaine, je serai à Dakar. Kadi mi yalta l'heure voulue, temps voulu. Ha, hara ɗon annduno. Allahu Rabbi. Ah, bappa, hunduko jala e bone. Hakkunde Allah. Hakkunde e Allah. Wani kono nganini lan. Si tawi mi bonni Allah goɗɗum. Na fii tagaaɗo fof firo wonki. Mi neeɓi haalude kadi mi fillito. Mi wi'i ko lutti ko piyanmi ko aduna ɗo ko piiji ɗiɗi. Ko naange e ndiyam. Kala testuɗo kadi o yi'ay ko feƴƴoyta kon. Hakkunde e Allah. Haray musiɓɓe am fulɓe wone cool, wata on maapo. Min ko fii ɓe noddayɓe lan wi'a Paykun Saare, franchement, e nous sommes inquiétés, ta wowlu ko wonɗa, meɗen maapani ma, hiɓe immini kaari e kaari e ma. Faala ɗo yo immino. Kala annduɗo ko gorko walla ko debbo, si laamu ngun imminiima noddan, ta suuɗo de. Yi'a ko feƴƴata kon. A annday fow ko fow, kono fow wanaa gootum. Ko ɗum ɗon tun minnata ɓe yiɗuɓe lan, maapanii lan. E wi'uɓe kañum no maapi, e fii ta mi nannge walla ko mi ɗum. Min ɲande mi nannga, waray ko annde ɲande Alla muuyi. Min ko hulata kon boniino. Hula honɗum? Soy min, lan woni comme je suis. Moi, je suis pas un homme peureux, hein. Kono mo annda, annda. Naa no yiiroton mi ɗo he, ɓe wi'i fow ko fow, kono fow wanaa gootum. Min naa mo kala tagaaɗo suusi daragol yeeso an. Wallaahi, mi fillitoo kadi. Wallaahi, billaahi, tallaahi, miɗo e nder buruure tulululu. Ɲande kala mi suuɗi mo Mamadi Dumbuya immini, addi e nder Senegal, yo Alla waran nden ɲande. Ko ɗum non tun mi mari ko mi haala. Ɲande kadi kayle mi siksoni. Mi siksoni tun. Lan poursuiva. Hara ko fotata anen clin d'œil. Alla walla ɓe de. Nden ɲande. Sinaa ɗum. Et puis kadi, qu'à partir de maintenant, ko anndoton ɗo, ka fuɗɗori taw ka aéroport. Ɓe Guinéen ɓe arooɓe ɗo hara no jogitii ton yettooriiji goo. À partir de maintenant, si mi hewti Dakar, on yi'ay ko feƴƴata kon ka aéroport. Billahi wallahi tallahi. Et je vous promets, dans le mois de prochain, on yiiday lan e président ɓe de la République, si mi maayaali, e ministre ɓe kadi, hakkunde an e Alla. Tawata kadi, min na haala ɗuuɗuka goy. On yanay hoore mon. Et là, aujourd'hui, je vais en féliciter le ministre d'Affaires étrangères et même temps le ministre de l'Intérieur de Guinée-Bissau qui m'a invité à Ziguinchor, que j'ai pas pu être dans l'endroit. Franchement, je vous big up. Et monsieur le ministre, mon excellence, l'homme fort de Bissau, pour la confiance de mon excellence, général Umaru Sissoco Embaló, et j'irai aussi en Guinée-Bissau. J'en félicite ici le ministre de l'Intérieur de Guinée-Bissau qui était rendu aujourd'hui à côté de Ziguinchor, que je devais me rendre sur place, malgré j'ai pas eu de temps. Mais je vous rappelle, monsieur le ministre, je me présente et je présente toutes mes excuses envers vous et je vous promets, je serai en Bissau dans la semaine ou dans la semaine prochaine pour vous rendre visite. Les hommes de l'Afrique de l'Ouest, on va combattre les dictateurs. Wallahi, ka sous-région ɗo, mo no faala wondiray. Pullo Fuuta laamoto e sous-région ɗo. Hakkunde an e Alla. Maali, Lagine. Si ɓe faalaa, ɓe gera e gereteɗe fop. Fulɓe ɓe laamoto ɗon. Kala rewraa ngal waylitaa, kala ngal ɓe gerdi e laamoto ka sous-région ɗo. Ɗum ɗon non si no faalaa, ça soit clair, hein. Je le dis haut et fort. Dans cette sous-région, so e min, la mari capacité ji yawgol leyɗe Porto jooɗo. La mari capacité ji yawgol des pays occidentaux jooɗo. Mais l'objectif, c'est pas cela. Objectif hannde an ko yi'ugol Cellou Dalein no laami la Guinée. Et je suis pas loin de la Guinée, hein. Na haala haala kadi. Et moi, là où je suis, je le dis haut et fort, na ko mi ɲaama mo woni ɗaɓɓude en feƴƴino ɗon. Ɓe wi'i, si ɗa mari barki neene, a yangotaako. Seedite o vidéo. Haray musiɓɓe, seede ko mi haalanta on kon. Je vais vous montrer d'abord, parce que min ɗo, si mi wowli, mi holliray. Clairement. Je vais vous montrer ici, vous allez voir. Hannde mi invitano, ministre de l'Intérieur on invituno lan Ziguinchor. Mais j'ai pas pu être sur place. Je vais vous montrer, ils m'ont envoyé des images. Et je rappelle, je serai dans le côté. Regardez ça, c'est le ministre de l'Intérieur de Guinée-Bissau déjà, et qui m'avait invité dans cette cérémonie là où j'ai pas pu être. Voilà, on a beaucoup. Voilà, vous voyez, j'étais à 400 kilomètres de Ziguinchor, je pouvais pas aller. Donc, voilà, il est là déjà, l'homme fort de Bissau actuellement. Et un champion aussi, que tout le monde doit soutenir. Fulɓe wonɓe ɓen Bissau fow, lan tori on soutenugol mo. C'est un homme très bon, très gentil, que je dois faire quand même. Je vais lui rendre visite. Donc, pour la confiance de mon excellence Oumar Sissoko Embalo, franchement, on m'a invité, j'étais 400 kilomètres. Non, j'étais, parce que Ziguinchor, ka mi wonno ɗon, c'était 6 heures de temps, 17 minutes, je pouvais pas aller. Et voilà, c'était à 405 kilomètres. Donc, il fallait arriver à 19 heures. Tawi, parce que hari o alaa e nder Bissau, j'étais informé trop tard. Mais je te rappelle, monsieur le ministre, pour la considération, je vais te rendre visite à Bissau. Donc, ça, c'est sans doute. Wallahi, jama ko ɗum inni on, si feƴƴi ɗo seeɗa, on ndaray tawon mo alaa hakkil ndaartaa lan. Hakkunde an e Allah. Donc, ka mi woni o, ka mi woni, ko maa mi salmina kadi jamaa on Bissau, fulɓe Bissau ɓen, e yiɗuɓe lan, e wonanɓe lan, e wonanɓe fii yo Pullo Fuuta laamu e nder Lagine. Ɓe yimɓe Bissau en yejjitiraaɓe ɓaawo, e ɓe Sierra Leone. Parce que ɓe ɗo andi, surtout ɓe Bissau, fulɓe ɓen Bissau andi, a, jaasi Pullo siɗɗo ma laamike, a anday nafo laamu. Hari fulɓe ɓen Bissau ɓe wayo ɓe fulɓe Fuuta. Hari avant, si leƴƴi goo yalti, ɓe yahay ɓe wontida e ɓen. Innugol ɓen okkoray ɓe. Kono depuis Umaru laami, fulɓe ɓen Bissau andi e jaa laamu no weli. Donc, hande fulɓe ɓen kadi e nder Bissau ɓe faalaa yo Cellou Dalein laamo. Ɓe yi'a nafa Pullo Fuuta anda ko laamu weli kon e nder Lagine. Hande ɓe Gambi ɓen, fulɓe taw arɓe ɓen e nder Gambi. Hara wanaa Gambien ɓe, fulɓe Fuuta exemple. Jogitiiɓe nationalité gambien, d'origine guinéen. Bien entendu, hande ɓen no faalaa yo Cellou Dalein laamo. Sabu honɗun? Ɓe yi'i Adama Barrow laamike e nder Gambia. Hande fulɓe ɓen Gambi hiɓe welti, ɓe woni free. À mon excellence, l'homme fort de Dakar, l'homme qui a développé, l'homme qui a changé l'image de Dakar, l'homme qui a fait deux stades dans la même année, l'homme qui a fait train et métro à Dakar. Il s'appelle son excellence, président Macky Sall, qui a acheté des avions, qui a développé beaucoup de choses aujourd'hui à Dakar. Son excellence, l'homme fort de tous les temps. Sa hewti Dakar a wi Pullo. Hara fulɓe ɓen fof no welti. Ɓe reeni, aduna no reeni visage Dakar on. Donc, o tawi ɓeya golli, kanko kadi e wakkilike. C'est la vérité. Ko ɗum no kirɗa lan hande lan nana ɓe wiya, "Ara laabi ko ari menacegol ma." Ɓe beppu. Min lanɗo iwrata e nokku nangammi ɗo. Aduna. Hay ɗo si ko honɗum de hoolorɗa. Ko beppale. Donc, dans ce sens, hiɗen weltani kadi président Macky Sall. Hande kala ka yawɗa, min numa he jama he, il faut que vous ouvrez vos têtes. Ma udditon ko'e mon ɗen. He, ko lutti laamaaki wo hande Pullo ko e nder Lagine e Mali Bamako. Hi, ko ma laamo ɗen. Ma laamo ɗen. Ɗum ko ndi, kono gerdete o ko ma Pullo laamo. Donc ça, c'est l'objectif, c'est la vision. Na innugol awa si kaari tawaaka e laamotaako. Kere fulɓe ɓen fof no wonanno Mamadi Doumbouya. Ko beppale stratégie fenaandejo Lagine ɓe jogitii ɗo. Hiɓe jogitii fenaande wootere. Nden fenaande non hande wolande nde Guinéen ɓe ɓen, atto en seedude ɗo. Iwgol, si Soso ɓen tawtaali fulɓe ɓen ɓe laamotaako. Si Maninka ɓen tawtaali fulɓe ɓen ɓe laamotaako. Ɓe beppu. Mamadi Doumbouya ko ƴetti laamu ngun hari Maninka e Soso wonanaa mo. Ko fulɓe ɓen tun wonannoo mo. Ka. Ɗum ɗon ko yeeso men ɗo feƴƴi. Mamadi Doumbouya ɗo, est-ce que Soso e Maninka no wonannoo mo? Est-ce que Forestier ɓen no wonannoo mo? Ko ethnie gooto yaltunoo e nder Lagine, yalti kelli piiri weltii. Ko ay Mamadi Doumbouya ƴetti laamu ngun, ko on to o ari? Ka l'axe. Ko ɗon o ari ka. Na ɗon o rewi, na ɗon o basorno, na ɗon o wanno bras droit makko on. Haa o wujji mbuuɗi, o naɓiri Kankan e Zérékoré fii yo ɓe kellan mo. O darti en ka. Alpha Condé. Est-ce que ko leñi ɗi Lagine fof wonani mo en 2010? Est-ce que Alpha Condé ko votanaaɗo si laami? Mais bien sûr, non. Bien sûr, non. Mo anndina Lagine fof votani mo. Kono hannde, o laamino ka. Cellou Dalein mo leƴƴi ɗin fof votani. Leƴƴi ɗin fof alaa ka o votanaaka. On no ɓe jonnataa mo, parce que tout simplement ko pullo. Lansana Fuyante hannde, si élection yahaama, ɓe wakkili jonnugol mo, ɓe acca Cellou Dalein. O yii, parce que fulɓe goo no ton, matérialisme maɓɓe on ko business maɓɓe aanini ɓe. Vision maɓɓe on, kamɓe ko yo ɓe heɓu tun. A nanay fulɓe boy no wi'a, "An profiten fewndo ɗo nani, an profiten fewndo ɗo." Awa ko mi sakkitoto yewtugol ɗo, ko fii ko woni kon feƴƴude ka nder Palais Mohammed 5. Gere njano no fokkiti jamaa. Gere njano, ɗum ko teddungal e mooɗon. E balɗe militaire buy kadi lanni, ɗum ko hittungal armée arrachi on. Partagez non vidéo on. Non, fulɓe ɓen, en change e matirji ɗin, en. Mentalité on ko ma o change. Si change ali, on yi'a, he, min Afrique ɗo, billahi ne. E nder hitaande ka yi'oton mi ɗon, onon tigi tan uddita e gite wi'on, non, ça c'est pas Ikunsare, mais matirisme. Ko woni kon feƴƴude ka nder palais, réunion dirigeance ji. Yewta on ɗo fii koddo Bala Samoura. E ɓe planifié ni fii tappugol Bala Samoura, ɗum ko teddungal e makko. E ɓe faala ittugol Bala Samoura ka haut commandement de la gendarmerie nationale. Jooni non ko planifié ɗum nini moƴƴa moƴƴa, parce que mi haaluno hanki e vidéo an. Min ni si ɗon wattani yila, Bala Samoura ɓe écarti mo. Mi jonni kadi ñande wayruɗon mo yi'ude ɓaawo Mamadi Doumbouya. E nder ɗum ɗon, min ni ñande fête de femme on, ko nden ñande wayruɗon yi'ude Bala Samoura. Bien entendu. On faami, ko nden ñande wayruɗon mo yi'ude. E Bala Samoura non mo yi'oton on, tawno e saa'i, kanko e wi'eteeɗo Mamadi Doumbouya Jordan Condé, hari ko kamɓe ƴawridata jolda. Fewndo coup d'État o waɗi, hari ko kanko Bala Samoura wonuno takko makko. Wonuno, ay on saa'i ɗon tellement que hari mo approche Mamadi Doumbouya, hari hay téléphone Mamadi Doumbouya on, ko kanko Bala Samoura woni ko jogitii. Kono ɓe wi'i, si gaño naati, giɗo yaltay. Si gaño naati, anndantaako. Ko ɗum ɓe inni yo Alla dandu en sabu gaño. Si gaño naati, naafiqi annday. Wo lanɗo on bona ko mbatula ɓuri bonde. Awa, kanko Amara Kamara, yo anndu ko saati kon no laatii. Ko non woniri. Ɓe wi'i giɗo wikketaake, sabu na civil wontata militaire. E nder ko mi yewtata on kon fii o Bala Samoura. Bala Samoura taw kaydiiji makko ɗi fof ɓe mari ka ɓe tuuninira mo. E ko honto non taw ɓe faala nangirde Bala Samoura, ɓe yaltinde dossier fii ko feƴƴunoo kon ka stade 28 septembre. Ɓe holli non ɓe nangiray Bala Samoura nden toɓɓere. Ɗum mi anndintinnay mo de. Parce que image makko yaltuno nder ton. Communauté internationale on e nationale on ko wiyetee kon ka CPI, ɗum kay no jogitaa ton. Jooni non, Bala Samoura e Mamadi Doumbouya, ɓee ɗoo no anndidaa ko kamɓe wondunoo promotion ji goo tun. E nder ɗum ɗon ko nanduɗi jokkondirta. Awa e nder ngal fotowal ka yalti, Mamadi Doumbouya maapi moƴƴa moƴƴa. Parce que ngal fotowal yaltungal ɗon ngal jama on anndi fii mun, ka tawata Bala Samoura no jogitii e junngo citoyen jo, e himo naaɗi dampugol on, ngal fotowal fof no anndi fii maggal. Bala Samoura, ɓawto ka tawata kuddi makko ndin ƴaŋi ha, Bala Samoura ɓe anndaa ɓen ko e Mamou e nder galle ɗe tawata himo anndi, miɗo anndi ko ɗon o wonnoo, ko o wonnoo collège. Ka o janngi e nder Mamou, Bala Samoura kay no nana Pular no nanirten ni. Bewre nde Bala Samoura fokkintinno nden e nder capital Conakry ngal, ko tiiɗungal. Kono Bala Samoura anndi on to duɗɗiɗaa, ay ko waɗɗaa kon o jiwo mo waalindara, ɗa sikkude mi anndaa ne. On dossier ma mi yaltinay mo goy. Billahi wallahi tallahi, je vais le faire sortir. Ko woni, wonde miijitoto Aminata mi naatu e vie privée ji goɗɗi goo. Wallahi. Bala Samoura. Ɗin piiji ɗon mi yaltinay ɗi de. On debbo mo teretuɗaa ɗon, on wonɗo waalindira, ka araynoɗaa ɗon, ɗa anndi lan anndi. Hiɗen jogitii document ji ɗin, ɗi yaltay. Kono jama, hara en anndi Bala Samoura e CNRD on ɓe lanci. E kono non kadi Mamadi Doumbouya ɓuri hutorde Bala Samoura. Bala Samoura no signunoo contrat telen Turquie. Ko honɗun wonnoo on contrat makko? Ko addugol tenue militaire ka République de Guinée. Haray non e nder ɗin tenue militaire ji ɗi ɓe faalanoo addude, e ɓe prévenuno militaire jo kala heɓay deux paires de tenues chaque fin de mois, e deux paires de chaussures, e gants, e armement. Kanko Bala Samoura o signi on contrat. Si ɗon wattani yila, balɗe no feƴƴunoo, mi nanuno, hay Idi Amin no anndintinna fii ɗun. O chaque militaire doit avoir deux paires de tenues et deux paires de chaussures. Donc, Bala Samoura henndi ɗin mbuuɗi kooki ɗi. Foppu no anndi goy ko woni kon feƴƴude, parce que hannde ɓe waawataa soodoygol piiji goo e nder Turquie adda e nder Lagine. Bien entendu. Ko e nder négociation ji ɗun, ɗun kay no tawa e ko waddindiri Bala Samoura e Mamadi Doumbouya. Mi anndintinna on ɗoo, o inneteeɗo Kader Yomba. Ñannde goore o yiino mo winndi Bitakuro, o wi'i, oh, il y a beaucoup d'adjoints et vice-directeurs de la gendarmerie qui ont détourné de l'argent. Certains ont détourné 200 millions et 400 millions. Piiji goo no nder ton jama wata ɗi humpitagol. Kono mi aray on ɗi humputugol hara ka nder studio, hara kadi ko preuve. Hara e kanko Bala Samoura o wawata yeddude. Demandez-vous pourquoi Bala Samoura avant, il portait pas les tenues de la gendarmerie. Pour quelle raison? Pour quelle raison Bala Samoura ari kanko o jaɓata wattagol tenue gendarme ɓe? Arno haa paykoy goo arrêti mo. Mi haalana ɗoo Bala Samoura ko tawata o miijata e miɗo anndi. Ñannde goore, Bala Samoura arno naatugol ka palais, fewndo taw ukkondiri e Mamadi Doumbouya. O ari premier pas on, ɓenni otooje makko ɗen feƴƴata. Hakkunde Allah, billahi, wallahi, tallahi. Kanko, wallahi, si Bala Samoura yeddi, y a des images. So o yeddi, o démentisi, billahi, mi yaltina image ji ɗin. Hara kadi o yeddata. Kanko Bala Samoura, premier makko, offensive on ka palais. Ay o ari, ko nden ñannde goo o fuɗɗi anndude y a doute. O ari, parce que des fois o ari ko woowi, o ara o naatida e otooje makko ɗen haa ka profondeur. Nden ñannde ɓe ari ɓe inni o naatata e majje. O ari première partie, o tippi. Ɓe wi'i ko kanko tun naatata, gardiiɓe makko ɓen hewta. On anndi palais présidentiel on e palais Mohamed V on ko ley e dow. Yonata hay 20 mètres entre les deux palais. Yonata hay 20 mètres. Oya palais no yeeso, oya no ɓaawo. C'est-à-dire, si ɗa iwri ka port autonome, palais on, ko Alpha Condé wonno ɗon, palais Sékou Touré, ya on himo sengo ñaamo. Sa continue tout droit, ko palais Mohamed V wonɗa yawde. Donc, o ari haa ka premier barrage, ɓen ni o feƴƴata, o gaari otooje makko ɗen, ko anndi to taw ɓe dégradii mo. O ari naatugol, ɓe lanndii mo, pay koy won koy ɗon, koy won koy ka force spéciale malien, ɓe lanndii mo, ko honɗun o arani, ko honɗun o faala. O noddi o ansi plimi, et puis nayi ka salle VIP ɓe naatiri mo. Ɓe récupéri téléphone makko on, mo jogitinoo deux iPhone. Ɓe récupéri ɗi, ɓen ni o naatata e nder majji. Kanko e Mamadi Doumbouya ko ɓe waddi kon, waɗaano hay 5 minutes, kono ɓe anndi ko ɓe waddi kon. O yalti. Kanko Bala Samoura. Si ɗon wattani ila fewndo ɗoo ni, Bala Samoura si mo feƴƴude mo waɗana siren. Ɓe waɗanaa mo hay siren. Fewndo ni Bala Samoura ko titre tun o jogitii ɗon, fow no reeni. Awa, jama, haray hawre njandunde no fokkiti ka nder armée. Hawre njandunde. O coup d'état fokkutunooɗo ɗe balɗe ɗo, o échouaali de. O échouaali en, himo fokkiti kadi. Y aura un bon coup d'état qui va venir, chers Guinéens, chers compatriotes. Ils vont pimenter Mamadi Doumbouya. Ko ɗum waɗi, min ni on, fii honɗun onon on lannditaaki Mamadi Doumbouya, mo huli yawgol Nzérékoré. Ñande goo mi yewtuno e vidéo am, min ni ko min tun suusi yaltingol Mamadi Doumbouya ko nder palais naɓa mo haa Nzérékoré walla Fuuta walla nokku goo. Parce que lanndi c'est tempéré. Ko neɗɗo hulɗo reedu, huli reedu haa soofida. E jeudi passé, ɓe innuno yo yaltu, o yaha o waɗa salle de conférence, hara na ka nder salon de VIP. O wi'i o yaltata ka nder palais. O wi'i o yaltata. Vendredi hannde. Hanki, je m'excuse. Hecci hanki. Hannde ko dimanche. Vendredi hecci hanki. Est-ce que o yi'uno kanko Mamadi Doumbouya mo yaha e juulirde? Wo wi'e tous les vendredis, il se présente à la mosquée. Tous les vendredis. Fewndo ɗo ni, mi haalana mo ɗo. Il y a quatre plans pour taper Mamadi Doumbouya. Quatre plans. Ɗum ɗon hannde mi haalanay mo ɗo, hara suuɗaaki en. Mi haalanay mo ɗo. Mamadi Doumbouya, actuellement, son entourage cherche à lui empoisonner. Fewndo ɗo ni, ɓe préparude comment lui empoisonner. Mamadi Doumbouya accino ñaamugol ka nder palais neeɓi. Hay ndiyan addeteeɗan ɗan ɗon, o accino ɗan yarde. Mo andi non, parce que ko honɗum waɗi si mi haali, ko parce que o andi. Hari ɓe adday ɓe serva mo des boissons légères, ɓe jonna mo des bières lourdes. Ñande, il a fallu disonter au palais. Un jour, il a insulté Idi Amin. Il a insulté plusieurs ministres. Il a senti trahi par des ministres. Ñande goo wonno ka salle de conférence. O inni les ministres sont incapables. Parce qu'il s'est senti trahi. Awa Mamadi Doumbouya, je te rappelle, il y a deux, trois choses qui t'arrivent. Toi-même, tu sais que se trouve en cours de téléchargement. Mon frère ami, Mamadi Doumbouya. Regarde-moi ici, vision dans les yeux de lion. Je te parle cela. Tu sais que celui qui va te taper derrière toi, il était comme Dadis et Toumba Diakité un jour. Et celui-ci, c'est lui qui va venir finir la transition à la immédiat. Mamadi Doumbouya, il y a trois choses qui vont venir pour t'arrêter. Et ils vont pas échouer. Ils sont déjà au terrain. Tu le sais bien. Tu sais pourquoi je les rigole? Parce que je sais que je vois cela. Mamadi Doumbouya, écoute attentivement. Ces hommes, personnes qui viendra pour t'arrêter sont à côté de toi. Ils te cherchent même pas. Ils sont derrière toi. Ils te parlent de bien. Mais c'est eux-mêmes qui vont te gifler, te mettre à genoux, mon ami. Écoute ici attentivement, c'est pour cela que je te parle en français. Mamadi Doumbouya, tu sais que ta maman t'a dit de reculer? Nene maɗa inatama Mamadi Doumbouya. Là où ta maman t'a dit de reculer parce que vous avez tué un enfant de quelqu'un. Il a des enfants. Il faut laisser le pouvoir, tu dis tu ne fais pas cela. Alors écoute ici. Ils sont proposés d'attaquer ton cortège. Et je sais bien qu'ils ne vont pas échouer. Ils sont tentés leur étape d'aller au palais, ils ne sont pas échoués, ils sont reculés pour ne pas qu'il y aura une catastrophe. Ɓe faalanoo ka warde yimɓe buy ka nder palais ton, ɓe reculer. Fewndo ɗoo nii, hiɗa anndi, hiɓe prépari attaquegol oto maa on ka, an tigi hiɗa anndi. Tu le sais bien. C'est pour cela tu as peur de sortir au palais. Attends, ils vont taper ta voiture. Et puis, ɓe tappete hara hay gooto maayaali, ko an tun ɓe hawrata e mum. Pon, c'est bien indiqué. Donc, ils vont te taper. Ainsi de suite, ils sont dit, partout là où tu vas promener, sa yalti e nder capitale Conakry ngal, tu ne rentres pas. Toi-même, tu le sais, tu peux pas sortir. Ni, ni, ni. Mamadi Doumbouya nodditi Premier ministre o, Mohamed Bilavogui, parce que discours ji ɗi Mohamed Bilavogui wonɗi waɗde tout dernièrement là, parce que premier makko discours on, Nzérékoré, Mamadi Doumbouya a apprécié. Mais le discours de Mohamed Bilavogui à Kankan, est-ce que vous avez bien entendu? Jooni kamɓe ɓe défenda e woni hoore maɓɓe, c'est de promettre la population. Donc Mamadi Doumbouya, na ɗum yahi wi'uɓe ɓe yowi Kankan. O nodditini Bilavogui, ko hélicoptère yani Bilavogui Kankan. Artiri mo Conakry, ni, ni, ni mo ka nder palais. Woɓɓe inni ga himo e genou. Donc, ko feƴƴata kon hannde haa janngo, on waaway humpitagol. Haray Mamadi Doumbouya, ɓe waɗay mo coup d'état, sadaka alaa. E neeɓi wi'ugol, celui qui se soi-disant élu par coup d'état, il va finir par coup d'état. C'est toujours dit, c'est dans l'histoire. Donc, Mamadi Doumbouya, il a fait un coup d'état, ko daruri, ko kulli haalin ɓe waɗay mo coup d'état. Ɗum sadaka alaa, alaa ngal o rewrata haa Mamadi Doumbouya yaltira par la grande porte. Et ça va nous étonner si Mamadi Doumbouya organisait les élections. Mais en anndi Mamadi Doumbouya ɓe waɗay mo coup d'état. Parce qu'il était élu par un coup d'état. Donc, o trahisi conviction ji men ɗin. On anndi ko coup d'état habbi mo, déjà le coup d'état est en cours. En anndi no mo non, ngalɗinayno en buy, parce que buy avait un doute, soi-disant que Mamadi Doumbouya ne va pas organiser. Non, mi haalata secret ji ɗin fop, Bappa Sanu Diallo, tu le sais bien. Anndi ko piiji tawata waɗi a échoué, ko ɗin ɗon mi woni haalde ɗo. Tu le sais bien déjà, on dit pas tout, hein, à l'intérieur, on dit certaines choses seulement, certaines là, on laisse. Anndi, ko Ko daɗoowo innata ta haalan secret mo. Miɗan anndi o daɗata. Ka fokkiti ɗon nini ni, daɗata. Il sait mieux, lui-même il sait que o daɗata, parce que so imo huli yaltugol ka nder palais. Nini ni hay karamokooɓe makko ɓen mo yennude ɓe. Mamadi Doumbouya, il insulte ses marabouts. Il dit ses marabouts n'a pas bien fait son travail. On anndi ɓe ƴawno mo ɗo e hoore puccu ka. Hay e hoore puccu. Ɓeynuno mo carburant ɗuytoto ɓeyti. Donc, il y a des choses que tout le monde sait, on parle pas tout, mais il faut que ɓanginanen jama on ko fewndi kon. Musiddaaji. Mamadi Doumbouya himo maapi. Ɗum ɗon Lagine mo wowli no fanki. Ko woni neɗɗo mo wona ere. Haa hannde ay ka Mamadi Doumbouya woni ere. Parce que, je vais vous dire, Mamadi Doumbouya a financé d'argent pour qu'on fait coup d'État et le président de Guinée-Bissau. Fow no anndi. Après une semaine, le retour du président Umar Sissoco Embaló, ça a failli faire un coup d'État à Guinée-Bissau. Ils sont échoués. Tout le monde sait déjà. Donc, les putschistes veulent renverser l'Afrique. C'est pour cela que la CEDEAO prend de la distance. Dire que voilà, on a peur, on a fait ça, on doit éviter ça, on doit éviter ça. Et on doit éviter rien du tout. On doit les mettre à terre à genoux. Haray musiddaaji an wondi lan ndaarude fewndo ka nder palais Mohammed 5, carburant on no ɓeydi, paasi on no ɓeydi. Haray non FNDC on e Charles White ukkondiray woni. Ka Bala Sambura on lannaali. Ka ko feƴƴa kon ka nder palais lannaali. Kono hay ko 1 heure de temps waɗeten si en alaa ka nder suudu meɗen ɗo reeni ɗo ka forêt classée jooɗiɗen. Sabu mooɗon kala ka mi woni tawata internet on no ƴetta, mi jonnay on leer gooto fii on waawu humpitagol ko feƴƴata kon ka leydi Conakry. Haray non Charles White e FNDC on no faalaa ukkondirde. Ko ɗo mi hiwrotoo artisiijo wi'eteeɗo on Jenny Alpha. Jenny Alpha, ɓe faala ma waɗude ko wi'etee kon coup d'État ka musique Lagine. Ko min non haali goy. Je parle à la connaissance des sources. Artisiiɓe buy no ton, ɓe yaade, ɓe fenana Mamadi Doumbouya piiji ton FMA. Wo parce que tu fais partie de FNDC. Actuellement, hiɓe planifier de comment arrêter Jenny Alpha. Ça, je le dis, je voulais pas le dire, mais il faut qu'il comprenne dès maintenant. Il faut qu'il prenne distance. Il faut qu'il va comprendre maintenant, il est un leader. Il est responsable, il n'est pas n'importe qui. Donc, il y a des artistes déjà qui ont dit, Jenny Alpha fait partie des boycotts de accompagner Mamadi Doumbouya pour la transition. Et certains artistes disent, kanko Jenny Alpha, o salike wallitagol Mamadi Doumbouya no waɗira transition moƴƴo. Ɓe holli non kamɓe artiste ɓe wo Jenny Alpha kadi saboti fii ko ɓe waɗanaa kon. Awa ɗoo non, Jenny Alpha ko jeune comme jeune. Miijo makko annde Guinéen. Ɓe faalaama ma elminde parce que ka Pullo Fuuta. Naa de parce que tu es Jenny Alpha. Parce que tu as refusé d'être comme Takana Zion. Tu as refusé d'être comme Soul Bams. Tu as refusé d'être comme Eli Kamano. Maintenant, Jenny, on te soutient. Beaucoup d'attention. N'évite pas, mais ils vont tout faire pour te détruire. Leur vision aujourd'hui, c'est comment te taper. Je te rappelle, hein? Et ils vont essayer de te taper. Donc, sois prudent. Je te mets en garde. Haray non, kanko Charles White, o waɗi alerte fii FNDC on, wo o waɗi ɓe en garde. Haray non ɗon anndi e lundi FNDC on no woodi ko nodditi. Mi innataa yo Jenny Alpha woɗɗito leydi ndin, kono mo anndi tan ko Alpha Condé faalanoo mo waɗugol bipolaire, o woɗɗitino leydi ndin seeɗa. Et je te soutiens, jeune soldat. Mais il faut mettre en garde. Ils vont tout faire pour te combattre. Parce que tout simplement, le peuple est côté de toi. Et ne faut jamais changer de stratégie. Il faut pas avoir peur de cette intimidation qui viendra. Et Jenny, je te rappelle, faut éviter certains médias qui te donnent des interventions. Parce que l'État passe par certains gueules pour avoir des preuves sur toi. Donc, je te peux pas, parce que je suis pas de ton production, ni ton manager. Je peux pas t'interdire. Mais faites attention, surtout les médias, Adafo Média et Fim FM. Quand il arrive de te poser certaines questions sur le FNDC, faut pas répondre. C'est une piège qu'il veut tendre contre toi. Donc, andi on ɓe faala darnirgol Jenny Alpha. Ça, je vais le dire en peul aujourd'hui pour que yo fulɓe ɓen faamu. Ɓe planifii, ɓe ni aussi ɓe darni Jenny Alpha, hakkille Guinéenɓe ɓen yaha e ɗum. Yeah. Ni ko ɗum ɓe woni planifiide. Donc, e ko Allah anndi, miijo maɓɓe, muyɗe Allah. Haray ko toriɗen, kanko Jenny Alpha, e mo tawa e mouvement FNDC on, ko yo wattan yila e yaadiiɓe makko ɓen e ardiiɓe makko ɓen. E min mi haalata fii goɗɗo fii waɗugol buzz. Lan jogitii buzz en naturel. Kono si mi nani haa mi humpitike laaɓanii lan, mi naɓanay jom mum fewndo ɗo e saa'i ɗo fii ñande goo. Haray ko ɗum, musiɓɓe am wonɓe lan ndaarude. Paykun saare ngal, payngal labal ngal, nantungal innde. Yo Allah reenu en ayna. Allah okkor en ko faalaɗen kon. Kala pullo Fuuta gaynooɓe wona e mon e makko. Ɗum ko teddungal e mon, hittungal e mon. Wanaa fii min paykun saare, hannde si ko mi maninkaajo non, haray no ɓe weltori. Hannde si ko mi soosoojo non, haray no ɓe weltori. Hannde si tawno ko mi leñol goo, haray no hiɓe weltori. Kono hay ko mi pullo Fuuta, ko woɓɓe goo kadi sansata inɗe mun, ara yenna lan. Haray Jenny Alpha, ko maapani ɗon mi ɗon, hannde ko ɗon kamɓe kadi ɓe maapi fii makko. Ɓe faalaa mo darnude, wo parce que si ɓe darnii mo, il fait partie de mobilisation, wo haray hakkille Guinéenɓe ɓen yaha e ɗum. Awa, sukaaɓe, wakkiliiɓe, noototooɓe, wonen sempre, kala pullo Fuuta townuɗo daande, woni si ka jooma jawdi, woni si ka artisiijo, woni si ka blogueurjo, woni si ka neɗɗo anndaaɗo ñande o ñande habbo problème. Mo a anndaa fii mum. Ñande kala ñande fini weeti o. Ñande kala fini weeti habbo problème mo a anndaa fii mum. Ɗum ko teddungal e mon, hittungal e mooɗon. Haray ko yon partage vidéo on fii kadi yo ɓe waawu humpitagol nde yewtere nde mi yewti ɗo. Haray non kanko Charles White, o menasi wi'eteeɓe ɓen FNDC. Haray non FNDC on, hiɗon anndi ko ɓe woni ton. Ko Foninke Menge, Kondino, Ibrahima Diallo, kanko Jenny Alpha. Ko ɓee sukaaɓe ɗoo nayo woni ko wakkili nder ton. Ɓee ɗoo non, hiɓe wi'i ɓe wonanaa Mamadi Doumbouya no jale, ɓe wonanaa Mamadi Doumbouya no fese, ɓe wonanaa Mamadi Doumbouya kene gundo. Haray non ɗon anndi Lagine ka fewndii ɗoo. Mo wi'i wonanaa Mamadi Doumbouya, il passe par l'intimidation. Ko ɗon ɓe feƴƴinani Cellou Dalein. Et puis kadi, he piiji no fokkiti Lagine jama. Si ɓe tawi ɓe waawataa ma nanngude, ko ɓe yaha ɓe bonnana famille ma on. Juste sikkugol si ɓe yaha ɓe bonnani famille ma on, awa an a deƴƴay. Awa non ɗoo min mi deƴƴata. Min en tant que ko no udditoo wola mi deƴƴata. Haa, ɗum haray ko ɗum woni nder ton. Donc haray ko être vigilant et soyez digne, soyez patriote, soyez des chefs. Taw on jaɓu hannde kadi laameede. Pullo Fuuta yo eto wonugol chef. Wona chef hoore ma, wona roi e hoore ma. Wona neɗɗo tawɗo a laametaake ka laameteeɗo. Non, non, non. Wonu neɗɗo laamotooɗo hara na a laameteeɗo. Waɗa ɗum ko hakkille ma parce que ka pullo. Tan roi on, tan laamu kanto on hari fulɓe ɓen no laami. Tan roi on hari laamu fulɓe, fulɓe ɓen no laami. Fii on ɗum hannde na enen. Parce que ko en taafen. Yo Allah ɓantu fii men. Yo Allah waɗu en laamotooɓe. Yo Allah waɗu en fort. Yo Allah waɗu en yimɓe. La Guinée, ça ne va pas, ça va pas encore. Ɗum ɗon hiɗon anndi. La Guinée, ça va pas, ça va pas aller encore. En tant que pullo laamaaki, la Guinée yaarta yeeso. Mi huɗinoke ɗum. Mi wi'i billahi, wallahi, tallahi. Ɗum no heccimmi. Mi wi'i la Guinée développata en tant que wona pullo Fuuta laami. Ka ɗum henana on. Wowlan ɗum mo faalaɗaa wowlande sa susta. Ari sira o vidéo wi'a Paykun Sare wi'i la Guinée heɓata moƴƴere e bonheur haa ñande ndi taggaa ndi ɓaaraa sina pullo Fuuta laami. Ndaare ka fulɓe ɓen laami ton. E no fulɓe ɓen woniri non. Pullo tampuɗo alaa. Pullo tampuɗo alaa. Alaa pullo hannde mo alanaa hoore mum coggu paɗal. Alaa pullo hannde mo alanaa hoore mum ka waalo. Alaa pullo mo alaa ko ñaama. Mi wi'i si pullo laamaaki la Guinée beppidete. Ɗum wewlan ɗum mo faalaa nande acca. Hombo woni laamaaki la Guinée hannde? Pullo Fuuta. Fulɓe ɓen, tan kanton hari Fuuta no développé. Tan roi on hari Fuuta no développé. Fuuta hari heege alaa, jaabere no woodi e putee. Tan kanton, lemunne no woodi e mango. Hari jama on weelaaka. Hari kala weelaaɗo ko o hewta Fuuta. Ko ɗo ɓe yata rewa ñaama. Haa ɓe wi'i Fuuta lumba yara naata weltoo. Ta laamu kan ton. Yahe janngon histoire on hay on anndaa. Yimɓe jufulun ko wolta Pular aranaa Fulɓe. Yimɓe ɓe anndaa Fuuta. Fuuta hari laamu kan ton en tampa en lettaaki. Fuuta ka men. Fuuta ka men. Hari avant laamu royaume. Hari Fuuta weelaaka tampa gollay ne'ay dammi waɗa ngaynaakooyaagal. Pullo aynoowo. Pullo mo weelaaka, pullo mo tampa. Foppu no anndi. Ɗun no wooda. Kono ɗun hannde fow mulii. En accitiino naamuuji men ɗin sabu assalaamu aleykum. Ay ɓen naatii ka men, tenta tuuboy en. Hari Fuuta a suusataa piyugol ɓiɗɗo pullo. Hari Fuuta a suusataa tappugol paykun e hoore. Hari Fuuta a suusataa kuulaade mawɗo. Kono ko finaa tawaa anndaa kon, ɓe wi'i defte bonɗe ɗen fow ko yo hayke yoolee. Hannde ko ɗun ɓe woni moƴƴinirde jalanɓe ara ɓe wara en. Hari Fuuta ko suusuɗaa reedu o, hari ɗa suusi ƴettugol bulldozer-wal. Enen sukaaɓe hannde ko hombo waawi darnugol otowal? Inna hannde si soori darniima otowal ngal huɓɓataa, hombo waawi? A kontay. Hannde nii ɓe aray ɓe nannga ma ɓe gera ko ɓe faala. Parce que a janngaa ko acci tawruɗaa mawɓe maa ɓen kon. Wo si a finii a tawi laggorde no ka dambugal ben maa, fii a heɓii jawdi ta hayku nden laggorde. Enen ko ɗun haykuɗen jokkuɗen ko en tawa. Woɓɓe wi'i wo kamɓe ko ahlil sunna wal jamaa. A wi'ay kamɓe addi ɗun ko aduna ɗoo. Ɓe wi'i ñanneyaagal moƴƴaa, bonki moƴƴaa, kaari e kaari moƴƴaa, ñanneyaagal moƴƴaa. Hannde maninkaɓe no waɗde ñanneyaagal soofina en haa soofide ɗen. Haray ko ɗun musiɓɓe, ko wakkilagol. Mo accitii ko tawi ko jokki ko tawa a yi'ay. Wo si a accitii ko tawruɗaa kon jamaa maa on. A jokkii ka tawraa jamaa maa on. Wo au fil de la mesure a annday. Wo mo ñiiƴe muusata yiɗaa gilaasi ka. Ko goonga haala. Donc, ay tun en accitiino finaa tawaaji men ɗin, ɓe aray ɓe huuwa en ko ɓe faala. Ah, wono wanaa ñande bare. O wanaa ñande guriwal bare ne'etee. Ɗun ko taddungal e mooɗon. Haray, musiɓɓe, Fuuta ka men, yo Alla ɓantu fii men ɓuri nii. Donc, haray ko wano ɗun ɗon, ngal souhaita on une excellente soirée. Haray ko Fuuta nii, rekilɗo kadi. Kono non courant no gaade e hino. Alaa Senegal ka courant alaa, hay ka nder buruureeji maɓɓe. Ɗun ko teddungal e mon. Lagine non. Courant si naara hayni e potowal. Haray no wontiri wo. Allô, Paykun Saare, s'il te plaît, passe mon message aux parents de Fouta. Il faut attaquer les militaires avec les. Awa, men nani. Haray o ɗo holli. E, wo ko mi feƴƴinan mo message ɗo. O haray o holli ɗo, wo haray ko ɓe attaque militaire ɓe ɓen ɓe waɗa. Ɓe waɗa ñaaki. O wara ɗin ñaaki ɗon kadi nanngay kamiyonje ɗen. Haray non wo ko secret Fuuta non. Awa, haray ɗun ko teddungal e mooɗon yo ɓe Fuuta. O waray mawɓe ɓen Fuuta ko yo attaque gouvernement on ɓe immina ñaaki e maɓɓe. Ɗi bombarda ɓe haa yona. Haray ɗun ko teddungal e mon, ko non mi faamiri message on. Bye bye. Et je vous souhaite longue soirée. Donc, que Dieu vous bénisse, que Cellou Dalein soit président de la République en Guinée. Bye bye. Au revoir.